Oke teman-teman, jadi ingin review sebentar terkait mechanical keyboard ini yang kemarin beli di Harbolnas tanggal 12 Desember. Mereknya Keychron Q5 Pro yang ini ya. Jadi sebenarnya incarannya yang Q5 Max, tapi karena stoknya habis akhirnya ambillah yang ini karena sama-sama ada knobnya. Dan ini kemarin banting harga sekali waktu Harbolnas. Jadi yang awalnya 3 juta ini berkurang sejuta. Jadi harganya 2 juta kemarin dapat di belanja online, hari belanja online nasional. Dan ini tidak kalah dengan Q5 Max, juga sudah lumayan lah mumpuni karena semuanya ini materialnya full material pakai aluminium. Mantap Keychron. Dan ini switchnya tactical Gatron Brown. Mantap.